W Wejherowskim Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej otwarto wyjątkową wystawę „Twój dom jest tam, gdzie zaczyna się Twoja historia”. Dzieje rodu von Keyserling w Wejherowie 1796–1945. Otwieramy wystawę poświęconą rodzinie Keyserling, budowniczych pałacu i mieszkańców do 1945 roku pałacu, który dzisiaj jest siedzibą naszego muzeum. Nasze drogi się splotły, dlatego też chcieliśmy upamiętnić tą rodzinę. Ta wystawa jest taką pamiątką złożona rodowi Keyserlingów, którzy przez ponad 1,5 wieku mieszkali tutaj, zarządzali tym pałacem, a tym samym jakby mieli przełożenie na okoliczną społeczność. Tworzyli życie kulturalne w regionie i ich obecność tutaj odcisnęła niesamowite piętno na samym mieście, ale i na całych Kaszubach. Byli właścicielami ogromnej połaci lasów. Właściwie cały majątek Keyserlingów to było takie dobrze prosperujące, zwłaszcza pod koniec XIX wieku, przedsiębiorstwo. Były to i młyny, i tartaki, i cegielnia. Wybudowali piękny pałac, który jest taką perełką architektoniczną. Pałac był przebudowywany w połowie XIX wieku. Tutaj także przyjeżdżali nieoficjalnie głowy cesarskie prawie, bo tutaj syn cesarza Wilhelma II gościł nieoficjalnie. Córka Heinricha von Keyserlinga była damą dworu w Berlinie, więc tutaj się jakby ocierał troszeczkę ten świat takiej, byśmy powiedzieli, taki dworski świat berliński. Tytuł wystawy „Twój dom jest tam, gdzie zaczyna się Twoja historia” mówi o tym, że nasze serce, czy nasza taka świadomość, kim jesteśmy, jest zawsze związane z tym, gdzie sięgają nasze wspomnienia naszego dzieciństwa. Wojna była życzliwa jakby dla samego obiektu, dla samego pałacu, bo nie został on zniszczony. Natomiast jeśli idzie o takie obiekty ruchome, to obeszła się z nimi, nie wiem czy okrutny sposób, ale one się nie zachowały. One uległy, mówiąc tak eufemistycznie, rozproszeniu. Tu są rzeczywiście nielicznie zachowane obiekty. Jest to przede wszystkim jakieś tam elementy zastawy, porcelana, kwity gospodarcze, zazwyczaj leśne. Więc tego jest niewiele. W wernisażu licznie uczestniczyli potomkowie rodu, w tym najstarszy z nich Gustav von Keyserling, dla którego była to wyjątkowo wzruszająca chwila. Uroczystość uświetniło prawykonanie utworów hrabia Heinricha von Keyserlinga, których muzyka zabrzmiała po raz pierwszy od dekad. Elementem tego dzisiejszego wydarzenia jest również koncert. Ostatni właściciel pałacu z wykształcenia był muzykiem, kompozytorem. To była jego pasja, ale także zawód, który wykonywał. Dzięki współpracy z rodziną udało się dotrzeć do utworów muzycznych, które skomponował i dzisiaj właśnie muzycy z Akademii Muzycznej z Gdańska wykonają te utwory specjalnie przygotowane, zaaranżowane na dzisiejszy wieczór. Będzie coś i dla oka, i dla ducha. I myślę, że czas tutaj spędzony dzisiaj pozwoli się nam przenieść w dawne czasy i zastanowić się nad tym, co daje nam takie wspomnienie, taka historia, bo historia, przeszłość buduje też przyszłość. I myślę, że wystawa będzie chętnie odwiedzana przez nie tylko mieszkańców Wejherowa, ale i przez mieszkańców wszystkich naszych okolicznych gmin, i całych Kaszub. Wydarzenie jest pod patronatem konsula generalnego Niemiec w Gdańsku, marszałka województwa pomorskiego oraz starostwa powiatowego, który jest głównym organizatorem naszego muzeum. Wystawę w pałacu można oglądać do końca 2025 roku.